Kardom, neli men Moses Teron, neli dak non Chodala ward do. Lasi non neli dak akehai, neli along social worker, mate neli along alangli kosonsi mane aphan keso, koson mane kesung kerap atum alangli akehai, neli kesanglo. Alangli pen ke chipuji aphan si neli bang dak lo. Lasi alangliphan neli alangliphan karju ponji alam ke lahenlo. Alangli kedamtang aphan seme theknolo lapen chini. Neli bahabar along inut arat sai nang lang bukan alangli ke inut. Lasi aphrangsi nangliphan man pen kipi pen neli lamthe karju ponji aphan si pon. Tangte Rongpi Sangho, nangli non kedo adim, lapen nangli sarpi, lapen nangli sarbura amen, lapen nanglitum akorte, la, hai, ban nangli song along ikam lo tangte, nangli bangso song amen kethan ponji ma, kethan ponji ma. Aphrangsi neli News Fast abitung atum aphan lapen kelang atum an aphan seme aphrangsi neli pen kardom pilo, kardom. To lake neli men lake Mirjim Rongpi, lapen neli pei amen lake Kache Rongpharpi, lapen neli po amen lake Binsing Rongpi, lapen nelitum korte bang throk, lapen ingjir inut. Lapen neli rong ladak Chokihola, Lindong Rongpi arong amekar lo neli abang ke. Tangte nang koson song, koson kecherap nang, kre song. Kedam kevang cheng neli song along keklem cheng lake PDCK along si neli song abang kechengsi abang song along cherap lo. PDCK pen ekor chetokdet 2021 an, ekor chetokdet 2021 aningkan pen ekor chetokdet pen juntu Karbi Anglong along keklem nangji kedam nangji an song pen junior abang pen ke ako puthot nelitum society aphan panong lor pen isi Society Against Anti-Social Activities pu asong mate the pen SASA asong si nelitum non amat keklem ponbomlo. SASA asong along mate neli mei pu arpu mate chairman arpu si dengdunbom, no? Lapen nelitum kadokave non society along initiative aphansi klem ponbomlo. Lalo, alangli sarpi lapen sarbura, alangli kedo adim, lapen kadokave atum kham, atum kham sajir. Lasi non alangli non social worker alangli neli bahabar along damtang, penang nokor seme alangli kham theklo. Kaprek kaprek kekai along seme Facebook, lapen kaprek kaprek along theklo, alangli neli dak kham kerap, kipi kepajir, kosonsi alangli kaprek kaprek asai, kosonsi neli along klem dam, klem dam, klem dam. Apotsi alangli labangso keklem kedam pen alangli kenang dam pen non kevangji MAC election along seme alangli sisi dun bo pusi penang dam atum pen kachini lapen birta lo. Labangso aputhak seme panang hok lo lapen panang le le, itum kachini dakji aphansi neli ako labangso alangliphan neli kan bon aphansi sisi kan bo. Lalo Rongpi Sangho, nangli damtang ho, bale non MAC election aphansi nangli ke karjap ponji aphan neli ho, aro karjap ponji aphansi neli sisi pon do pusi penang atum angsai si karjap. Apotsi labangso along nangli sisi along nangli angdeng si do lapen nangli arjap ponji ma, nangli bhara aphan nangli isi matha pon. Neli laso aputhak aphan ke party ticket hangdunbom pu abang ke ahok lo, ko hangdunpo lake, hangdunvekpo. Ilitum neli along akeduk akesung pen chenglok aphansi neli arjapdunpo, lapen neli along kosonsi kemesenji ma, juntu voreng avarsai pen chenglok kachingthur amo aphansi neli kamatha pensi neli party ticket abang ke hangdunlo. Je kopi apotsi party ticket hangdun nangkok ma pulote ilitum ruling sorkar mate ruling government along si dodun thekthe pulote ilitum hai sita hai nangji. Lapen BJP ideology lake mesen keduk kelak aphan kerap a-party binong pu neli matha pemeka, chini pemeka pensi neli BJP a-party a-ticket abang ke hangdunpo. Je BJP atum keklem kedam mesen pu neli chini pemeka lo, je kedamtang aningkan neli pen bihek lang halaso aningkan pen Congress atum government charlibom ahut alanglitum sarpimar atum aduk dopikpik aphrang aphrang la koson ho job card keklem arni arni sarpimar atum aduk do ho. Amat lahai ta neli ta kudun ko lahai ta jinso lahai nang neli ta kudun de pochiting neli. Amatsi non BJP government nangdetlo pu abangke BJP a-government keklem kedam me-o, je BJP ideology mesen ke je BJP a-party lake keduk kelak aphan kerap a-party binong. Amatsi laso party abang aning kethe je laso party jongsi a-ticket pen jongsi ne hanglo pulote juntu ne keklemji, ne kematha juntu ne kemang akam ta chokji pu ajoinesi BJP arat chari asong along lo neli kengkam chio. Nangli kave. Neli laso aphuthak abangke party ticket hangdunbom pu abangke ahok lo, ko hangdunpo lake hangdunvekpo, ilitum neli along akeduk akesung pen chenglok aphansi neli arjapdunpo, lapen neli along kosonsi kemesenji ma, juntu voreng avarsai pen chenglok kachingthur amo aphansi neli kamatha pensi neli party ticket abang hangdunlo. Je kopi apotsi party ticket hangdun nangkok ma pulote ilitum ruling sorkar mate ruling government along jongsi dolo thekthe pulote ilitum hai sita hai nangji. Lapen BJP ideology lake mesen keduk kelak aphan kerap a-party binong pu neli matha pemeka, chini pemeka pensi neli BJP a-party a-ticket abangke hangdunpo. Je BJP atum keklem kedam mesen pu neli chini pemeka lo, je kedamtang aningkan neli pen keheklang halaso aningkan pen Congress atum government charlibom ahut alanglitum sarpimar atum aduk dopikpik aphrang aphrang la koson lo job card keklem arni arni sarpimar atum aduk do ko. Amat lahai ta neli ta pudunpo, lahai ta jinso lahai nang neli ta pudunpo chiting neli. Amatsi non BJP government nangdetlo pu abangke BJP a-government keklem kedam me-o, je BJP ideology mesen ke je BJP a-party lake keduk kelak aphan kerap a-party binong. Amatsi laso party abang aning kethe je laso party jongsi a-ticket pen jongsi ne hanglo pulote juntu ne keklemji, ne kematha juntu ne kemang akam ta chokji pu ajoinesi BJP arat chari asong along lo neli kengkam chio. Nangli kachingthur thekdun dolang. Nang nang dolang ke tum neli bhabar dolang le. Lasi neli bhabar dolang kachingthur thek mate la thana atum aphan nangli ahin, nangli rat sai kan, nangli rat sai kan bang pu nang kopi message si biang tum te kachingthur thekdun dolang. Karbi Anglong atum ke tum neli bhabar dolang. La kachingthur thek ko ke la keklem abang keklembom keklem thekthek. Laso aphan cholo. Aphrang kan langdam pulote ilitum neli along kachingthur pilo. Congress akai langdam pulote. Non BJP sorkar along ke development ta do-ik lo, ilitum college pen chenglok, market pen chenglok, je public health center pen chenglok, lapen akaprek kaprek tovar pen chenglok, melang pen chenglok, kadokave sitame non nangke ilitum BJP asorkar abang ke ba Team Karbi Anglong along kacharlibom Doctor Tuliram Ronghang CEM sir abang je neli barat pen chenglok 26 constituency ta kadokave ta homan kri nangpo matha pen amatsi development abang ke ilitum dolo, je halatum keklem ke abang ke lake ketong thekthelo pusi neli chinidam ako kadokave atum ta chinilo ketong thekthe apot cholo. Lalo pulote development abang ke non Team Karbi Anglong along kacharlibom CEM Doctor Tuliram Ronghang dotik abang ke ilitum Karbi Anglong, mane West Karbi Anglong, Karbi Anglong abang ke kachingthur abang ke homan nangsi chingthurji, labang ke neli chini pemeka, lapen kadok ta neli dia, kadokave Karbi Anglong arat ta chini pemeka lo. Non kevangji party ticket hangji pu lo, nangli BJP pensi party pensi nangli ticket hangji pensi kachisi kachidang koson lo jadi. Alo nangli tangte CEM Tuliram Ronghang itum Karbi Anglong along ning chethenei nangli keklem kedam, ning chethedun lo koson nangli kangthek lo, suksak dan nangli rat than dukla ning. Je CEM Doctor Tuliram Ronghang sir keklem kedam lake neli det de kadokave ilitum Karbi Anglong chot kali, ilitum all Assam chot kali si, all India ta alangli keklem kedam mesen pu abang ke alangliphan thekdam. All India along keklem kedam mesen ajoine si doctor kachetok longlok alangli lake Karbi Anglong aphan development pen chenglok kaprek kaprek ke scheme, kachingthur scheme keklem thek a CEM ke Doctor Tuliram Ronghang CEM henlo. Laso apotsi alangliphan neli kachoroji si athai avedet anlo. Alangli keklem kedam lapu-an kachepeduk. Ilitum Karbi Anglong along ke ilitum first kechengsi a CEM pen an kam keklem nai ke Doctor Tuliram Ronghang CEM sir henlo. Lalo, kangtung nangphan thek arjubom thulang. Nangli neli along social worker. Sitame itum along neli along asai klem abang kosong sitame do. Do sitame nanglitum ketheklong, ma nangli kachini ateng pen kosonsi nangtum keklem kedam, mate nangli keklem kedam athak sitame nangli thanpon, pajirpon ke. Lalo, abangphutin leader do pulo he. Seta neli along leader do pen nelitum ali do. Neli thekthe akam nangli thek. Nangli thekthe akam komatne thek, komatsi leader do pen halaso akam kethek. Ako nangliphan thek arjubom thulang. Neli along sitame itum theklong atum chini leader do. Lapen kaprek kaprek kosonsi leader do sitame leader do sitame isi kemelo. Si labangso leader do athak itum neli bhaba do, akeme ketheklong chechar nangli, man, nang support nangli, ahin pen isi than bekar do. To neli barat chot aphan kalilo. Karbi Anglong atok ano, Karbi Anglong, West Karbi Anglong arat aphan kepachini ke, je penang an atum nangpulo, neli bhaba war along leadership do alam. Si leader kedo pen ali do, ilitum neli along. Je ilitum neli along leader do pen ali do alam ke, inut kethekthe akam inut thek. Anuttin a-leader atum aphan ta chikidam re amatsi, kadokave seta chunche kama ke, ning arong ke neli along leadership kedo ke nahok seta dodun alam kedam akan joi ke. Nahok akam keklem ta, inut akam thekthe, inut thek, neli thekthe akam nangli thek, nangli thekthe akam komatne leader thek, komat neli along ke lahai leader atum pen ke inut inut pen ajoine ma neli along ke a-courage do, dosoi amatsi ekdom keklem dam akan joi ke. Lalo, itum neli along, mane dar athak sitame alangli ahin pen birta kelang alam sitame klardak alam ke, keklar pon tanglo. Lasi, itum nangphan thek arjubomji aphan neli chesik mane neli matha pon tanglo. Itum nangphan thek arjubom thulang, nangli song along sitame klempon, non amat neli along sasa, labangso amei pusi chairman si nangli arjapon. Lasi labangso nangli, labangso organization mate labangso association, nangtum, la itum neli bhaba along, nangtum kethek among, nangtum chini ateng. Nangli ke nang kaprek kaprek atum ke itum neli bhaba atum ke koson nangkali sitame dolang. Theklong among chini nangtum itum lapuson keklem kangtung, lapuson nangkali pen, itum lapuson nangpiji ma, lapuson nangtum nangpachini, ma nangpachini alam ke sitame, nangtum song nangpachini. Penang an atum ke do, je, penang an atum kedo abang ke akaprek lason nangpinangji, lason nangji pu mane itum along ke abang ke. Je itum a-society along mesen nangji pu kamatha aphansi kaprek kaprek atum kali itum aphan nangkachetong nangchingki chethan nanglo. Je Society Against Anti-Social Activities asong lake me-o pu chini. Je laso asong ke lake ingtang rak lapen laso asong pen penang an society aphan keklem kedam meji pu labang ke. Penang an akethe keding lapen penang an educated atum chini, laso apotsi sasa asong keklem dam mesenji pu chini pen penang an atum abang je society aphan nelitum ahok klem ta pulo. Laso along nelitum chepadukpo, nelitum penang an nelitum a-branch kachesengji dolang, nelitum a-branch abang ke seng labi non hopta isi bak aphi lo pulote nelitum Deopani homosti sitame branch cheseng nangji pen, Duarbagori ladak kachedam nangji. Nelitum la non MAC election aphrang nelitum 26 constituency chot kalisi Dima Hasao along nelitum ajirpo atum do, haladak sitame nelitum laso asong abang ke branch seng nangji. Apotsi itum Society Against pen keklem nangji abang ke nelitum juntu ilitum Karbi Anglong along kosonsi kemesenji ma, lason aphansi nelitum mathapon, lapen laso ateng aphansi nelitum juntu nelitum Society Against a-constitution ateng aphansi nelitum klem kedam damji, kosonsi kemesenji ma pu chingvai chingsai si klemponpo, je nelitum asong along aron ateng aphansi nelitum klemponpo. Lalo, pajutsi nangliphan ke karjuponji lahelo, lapen charjutang lang tha. Si nangli pajutsi nangliphan karjuponji lang ke, hangkong kiri. Nanti labangso alamthe aputhak ke nangli jasemet MAC kethurdunji. Labangso aputhak nangliphan ako arjupon ke lesonpo. Lasi nangli kethurdun pen, neli barat aphan sitame nangli haidet, ticket longdun pulotangte, nangliphan non amat neli barat an nangchethe, ido labangso aputhak nangli. Je Nilip arat ke Nilip aphanta ongdung ove kimi pen chenglok. Akisar atum chenglok, pe purun po purun atum pen chenglok, pini nangtum Nilip aphan aning nangchingsam, lapen aning nangdok atum dopik. Seta monit atum ke kadokave Nilip arat along ke, along do-etlo ke. Pune, iri kachingdonde ason son, iri munjong chingdonde ason son si kachitonte do. Seta laso kachitonte along kami neli kachitonji aphan neli kaike hari klemponbomlo, di sangsi kami neli klemponbomlo. Apotsi ilitum ladak proper Chokihola klem ale ke ilitum election hai. Atok ati kalum nani. Ilitum Nilip constituency konat nasi parlo ma, landa ilitum kipa che cover pa che kije than bang ta nani. Laso aphan neli penang an abang ke neli Tarapung nang si neli nangchenglo, penang an Tarapung nang neli Borlangso an ke neli che kije than aphan neli. Already choklo, pen ako kechiklem dopik lang neli. Kita neli, koson neli ta, kaprek asai dokok ako, ako ta che-active nangkok, ako ta chedam nangkok. Seta ilitum ha konane dojoi nangke, ladak Nilip along keduk kesung chinine. Apotsi ilitum kaike dak Nilip along kedo pensi kam klemji, laso aphuthak si neli pen kam chiklem. Neli pachini alam ke. So, hadak ke pen penang alam ke tong lo. Lasi alangli lo ta sai kam abang ke lo social worker alangli. Kimi angbong alangli kam dopik tahai lo sang lo. Tangte alangli lo ke kimi angbong pen. Alangli non MAC ticket kehangdunji, party ticket kehangdunji alangli nangpilo. Lake kurban lo. Lasi alangli kimi angbong sai dopik tahai kali kimi nelitum just fast nelitum atum along nangchingki nangthan pen ako. Nangliphan kurban lo.